teile tuleb Omniva poolt kinnitus. Seal on olemas kohe ka Omniva kiri ees. Et kas teile tuli? Oota, ma nüüd... 3286 Omniva e-teenindus, sellepärast, et Omnivaga teile suhtletegi. Omniva teile praegu saatiski selle. Tere! Minu nimi on Rainer Paenor, me võtan teiega ühendust Smart ID tehnilisest toest. Et me võtame teiega ühendust, kuna umbes 5 minutit tagasi registreeris süsteem sisse logimise tee Smart ID kontole uuest mobiiliseadmest. Selleks seadmeks on iPhone 7 Plus. Palun öelge, kas see on teie seade? Mina olen politsei, ma pean teadma kõike, mis teie ümber seal on. Ja me peame vestlema ka kaamera teel, ma pean nägema, kus ja kellega te olete. Just, et selle PIN-koodi sisestamisega aitsite te siis kelmidele ligipääsu oma andmetele. Kas oled mõnikord nuputanud, et kuidas pätid suudavad ära tinistada täiesti mõistlikke inimesi nii, et need annavad pättidele oma raha ja lasevad enda nimel laenu ka võtta? Enam ei pea mõtlema selleks, et mul õnnestus lõpuks linti saada eestikeelsete telefonikelmide etteaste. Ning ma pean tunnistama, tegu oli päris muljet avaldava teatriga. Seal kasutatakse päris palju erinevaid manipulatsioonitehnikaid ning samuti segatakse väga osavalt tõde ja vale kokku. Et ma kahtlustan, et vähemalt mõned neist pättidest võisid seotud olla ka Eesti Kunstnike Liidu rahapettusega, et selle kohta tegin ka pikema video siia kevadel oma kanalisse, sest skeem oli väga-väga sarnane. Samuti võib sellel seltskonnal olla seos Pealtnägija looga, kus räägiti sellest, kuidas eesti keel kõnelevaid telefonipettureid värvatakse Ukrainasse. Aga sellest räägin ma loo lõpus, et kuidas mul õnnestus ka pättide asukoht teada saada, täiesti kogemata. Aga tere, mina olen Diana Paudel, olen digi- ja meediapädevuste koolitaja ning siin videos näedki materjale, mida ma olen väga-väga ammu oma koolituste jaoks saada tahtnud. Nimelt salvestust päris telefonipettusest. Pidin nende materjalide hankimiseks nüüd ka korraks pätid PIN ühe koodiga enda ühele kontole sisse laskma, asi, mida ma üldse ei oleks tahtnud teha. Aga ma võtsin selle riski, sest ma usun, et reaalne näide võib olla palju-palju kasulikum kui võib-olla 100 lugu ajalehtedes, kuidas järjekordselt mõni inimene on oma rahadest ilma jäänud. Muidugi kirsiks tordil oleks see, et kui me nüüd ühiselt mõne päti hääle ära tunneks ja selle vihjega politseile edastaks. Videos ma kommenteerin jooksvalt, vahepeal panen kõne pausile ja selgitan, milliseid taktikaid kasutatakse, kuidas manipuleeritakse, miks toimub. Kui sa tahad neid kõnesi kuulata täiesti segamatult ja ilma minu kommentaarideta, näiteks analüüsid esimene kord läbi ja teine kord vaatad seda videot, et märkmeid minuga võrrelda, siis kirjelduses siit alt leiad lingid, kus sa saad kõiki kõnesi täiesti ilma segamata kuulata. Kui oled koolitaja, digipädevused, meediapädevused, siis võid kasutada neid kõnesi ka oma koolitustel, töötubades näidetena, õppematerjalina. Samuti leiad siit video kirjeldusest sisukorra koos ajatemplitega. See video tuleb pikk ja ma tean, et paljud inimesed pole harjunud nii pika videoga, ehk siis võid selle video vahepeal pooleli jätta ja siis hiljem selle koha juurde tagasi minna, kus tahad. Ja see sobib ka väga hästi lihtsalt jalutades näiteks taustal kuulamiseks või autosõidul nagu raadio. Ning kindlasti palun pane kõik tekkivad mõtted ja küsimused kommentaaridesse. Mulle nii väga meeldib neid kommentaare lugeda ja ma tavaliselt vastan ka kõigile tekkinud küsimustele, kui ma oskan. Aga alustame siis algusest. Ühel ilusal suvisel pärastlõunal sain ma kõne Leedu numbrilt. Nii need lood algavad. Kusjuures kokkusattumus oli. Ma ootasin ühte Hollandist tellitud pakki ja eelmine õhtu ma just vaatasin, et see on mingis Smartposti Leedu sorteerimiskeskuses. Ehk siis, kui ma nägin, et Leedu numbrilt tuleb kõne, mu aju kuidagi klikkis asjad kokku peas ja mõtlesin, et ahaa, et mingi jama on pakiga. Muidugi, kui ma kõne vastu võtsin ja ilusas eesti keeles väideti, et nad on Omnivast ja mulle on hoopis kohtust tähitud kiri, siis ma kähku panin oma nutikella käe peale ja panin selle salvestama.
aga kahjuks on esimese kõne alguses mõned sekundid teksti puudu. Aga no seda esimest kõne on paljud kuulnud. Nii, aga hakkame siis seda vaatama. Jah, saad küll, kas esmaspäeva hommikupoole sobib. Sobiks pärast lõuna paremini. Nii, vaatame kohe järgi. Jah, sobib ka see. Nii, sellisel juhul tuleb teil näidata kullerile meil SMS-i, mille te saate. Et sellisel juhul on selle informatsioon olemas Omniva poolt talle väljastatud, et te olete õige isik ja kõik selle saadetisega seonduv on õige ja korrektne. Nii, et kas kinnitame selle ära nüüd? Esmaspäeva pärast lõuna, jaa, sobib, et las... Nii, ja me kinnitame selle aja siin süsteemis ära. Nii. Ja teile tuleb Omniva poolt kinnitus. Seal on olemas kohe ka Omniva kiri ees. Et kas teile tuli? Oota, ma nüüd... 3286 Omniva e-teenindus, sellepärast, et Omnivaga teile suhtletegi. Omniva teile praegu saatiski selle. Oota, SMS, ma vaatan, ei ole uut SMS-i tulnud. Ei ole SMS, peab olema Smart ID peale tulnud 3286. Aga mul ei ole Smart ID-d. Mul ei ole Smart ID-d. Mina näitab, et teil on Smart ID. Ei, mul on vanal telefonil, aga see on remondis. Mul on praegu asendustelefon, mul ei ole Smart ID-d. Aga SMS-id tulevad läbi. SMS-id ei ole kasu, et siin on vaja ikka kinnitada ka ja te näete oma telefonis, teil on Omniva e-teenindus. Et on saatnud selle, et julgelt võite kinnitada. Te näete, et Omniva on. Ja andmed jäävad turvaliselt Omniva ja teie vahele. Jah, aga kui Smart ID ei toimi, see ma saan järgmine nädal kolmapäeval kätte. Ei toimi. Ei, aga mis me siis teeme, kuidas te kinnitada saate? Aga teil on ju minu aadress ja kõik, kui nad saatsid sealt, et tavaliselt ei nõuta mingit kinnitust. Miks ma pean Omniva kirja kinnitama? Ma pole kunagi kinnitanud. Vaadake, Omniva peab veenduma, see on õige isik ja siinkohal te ju ise ka ju näete, et Omniva e-teenindus saadab teile selle kinnituse, mitte mingi muu asutus. Ma ei näe ju midagi, ma ütlen, et mul on... Inimesed kinnitavad seda, mida ei tohi, et väga palju uudistes ka halbu asju, kinnitavad selliseid imelikke linke ja maksekorraldusi teab mida veel, aga meie Omniva e-teenindus, kui selline kiri on inimesel ees, siis on ju kõik õige ja korrektne täiesti. Oota, aga ma korraks vaatan, äkki mul iPadist tuleks see kinnitus, et... Nii, vaatame kohe. Et aga siin ma praegu ei näe, et ta oleks, et... Nii, ole valmis. Kui olete valmis, siis mina vajutan nupule. Okei, mul nüüd on... 949. Ja kas te näete, seal on Omniva e-teenindus. Alati veenduge, et on õiges kohas. Oota, see Kui helistab Omniva, siis peab tulema ka Omniva e-teenindusest kinnitus. Nii, Omniva e-teenindus. Kas te näete? Okei, mul on Omniva e-teenindusest, nii. Täpselt nii, vajutage peale näpuga ilusti. Nii. Ja ma pinniks panna, ei ole vaja allkirjastada ega midagi. Nii, okei, Omniva e-teenindus. Ja kinnitage ära, mina näen ka siis süsteemis kohast kinnitanud. Nii. Nii, kinnitatud. Nii. Jah, mina näen, et on kinnitatud. Aega on kullerile edasi antud ja tema saab tulla. Ja minu poolt on kõik. Head aega teile. Head aega. Nii, et selline see kõne oli. Ausalt öeldes mul võttis korra aega, et otsustada, et ma selle PIN-koodi panen, sellepärast ma hakkasingi seal jaurama, et mul pole Smart ID-d, aga ma olen 2 korda varem üritanud, et äkki nad pakuvad midagi muud, mis ei nõuaks pättide sisselaskmist, aga siis nad katkestavad kõne ära. Aga ma ei tea, kas panite tähele, kui tihti olid seal sõnad korrektne, täpne, turvaline.
ehk siis see ei ole see, et inimene täiesti suvaliselt räägib, vaid sellel inimesel on skript ees, kus on kõik need olulised sõnad, mis meil peaks käivitama ajus nagu mingi loogika, et jah, me ju tahame, et turvaline oleks, korrektne peab olema. Ei, me ei taha, et keegi teine meie paki saaks ja nii edasi. Ja see on ka põhjus, miks inimesed võivad panna selle PIN-koodi seal sisse. Üks parandus, ma olen nii palju kordi seda viga teinud, et tegelikult me ei räägi Smart ID PIN-koodi jagamisest, nad ei taha teada, mis su PIN-kood on. Nad tahavad, et sa oma seadmest sisestaksid selle ja seda ka ei tohi teha. Mis oli veel väga huvitav on see, et tädi ju ilusasti räägib, et ikka uudistes kogu aeg on, aga seal räägitakse hoopis muudest asjadest. Tegelikult ei räägita. Uudisest räägitakse täpselt sellest samast pettusest. Ja siin on ka see tõde ja vale, et et panete ainult PIN 1 allkirjastama ei pea. See on jumala õige fakt. PIN 1 on isiku tuvastus, PIN 2 on allkirjastamine. Aga ma ütlengi, et nad segavad seda tõde ja valet üsna osavalt siin ära. Ning võib-olla ma ise mõtlesin, et see naine ei tundu väga võrreldes hilisemate etteasti siin näitlejatega, kes lavale astuvad, ei ole see naine võib-olla kõige pädevam, aga seda enam, kas tundub, et selline naine on siis päriselt internetipettur. Tundub selline tõesti väike kuskil Omniva ametnik, kõnekeskuse töötaja, et tegeleb kirjade saatmisega. Aga okei, seda kõne oled sa võib-olla ka ise kuulnud ja see kõne ei ole nii huvitav, on ju. Aga edasi tulevad nüüd kõned, mida on kuulnud siiani põhiliselt ainult need, kes hiljem politseisse avalduse teevad ehk ohvrid. Ja siinkohal ongi palve, et kui sa pole veel seda linki jaganud, jaga palun seda oma sõpradega, perega, töökaaslastega, sest kahjuks internet on selline metsik lääs ning keegi teine meid ei kaitse kui me ise. Et hiljem näete ka, et siin üritatakse ka turvavõrgust väga kiiresti eemaldada inimene. Aga liigume teise vaatuse juurde. Et hetkel siis tegelikult pole midagi hullu juhtunud. Jah, ma sisestasin oma PIN 1 koodi, mul oli ekraanil ees Omniva iseteenindus. Seda Omnivat nad ka korrutasid nagu hullud on ju, või korrutas nagu hull, aga see ongi see, et Omniva on turvaline brändi nimi ja meie ajus, et see on ju Omniva. Aga olgu, nad said mu iseteenindusse sisse. Nad nägid, et ma olen tellinud hiljuti Tartu Ülikooli veebipoest ühe tellimuse, olen tellinud iHerb veebipoest ühe tellimuse. Nad said teada, mis on mu eelistatud pakiautomaat Omnivas ja nad said teada lisainfona ka mu koduaadressi, sest telefon ja nimi on neil ilmselgelt olemas. Ja ega mua väga rõõmus ei ole, et see pättidel need andmekillud olemas on, aga hetkel pole neil mitte mingit võimalust mu rahadele ligi pääseda, ehk kui juhtub, siis juhtub, aga kui sa täpselt ei tea, kuidas Smart ID töötab, siis see järgmine kõne võib juba korralikult sind ära ehmatada. Et kuulame nüüd seda järgmist kõnet siis. Hallo? Tere. Minu nimi on Rainer Paenor, me võtan teiega ühendust Smart ID tehnilisest toest. Et me võtame teiega ühendust, kuna umbes 5 minutit tagasi registreeris süsteem sisse logimise tee Smart ID kontole uuest mobiiliseadmest. Selleks seadmeks on iPhone 7 Plus. Palun öelge, kas see on teie seade? iPhone 7 Plus, ei, mul ei ole iPhone 7, kas see töötab ikka veel või? See on ju väga vana mudel. Hetkel on logitud sisse iPhone 7 Plusist. Kuhu kohta on sisse logitud? Teie Smart ID kontole. Smart ID kontole? Et teie ei ole seda ise teinud. Ei no, Smart ID-le logitud, selles suhtes Smart ID-ga sa ju logid, mitte mis see Smart ID-le logitud tähendab? Et hetkel näeme, et teie Smart ID kontol on sisse logitud uuest mobiiliseadmest. Konto loodud siis või? Jaa, just täpselt seda ma mõtlengi. Ei, seda ma küll nüüd ei teinud. Et teie ei ole seda praegu ise teinud iPhone 7 Plusile. Saan ma õigesti aru? Jaa, pole küll, mul polegi iPhone 7, et see on väga vana mudel. Ahaa, ja kas juhuslikult olete te saanud tänase päeva jooksul mingid kahtlased e-maile, SMS-e, vajutanud kuhugi linkidele
Äkki olete kaotanud viimase aasta jooksul enda isikuandmeid, passi, ID-kaarti? Ei, ma kaotanud ei ole, praegu Võib-olla mingi saanud- Omniva helistas, aga muud pole küll siin olnud. Oot, Omniva helistas. Mis mõttes? Rääkige mulle natuke täpsemalt sellest. No mingi, oota, kust te täpselt helistate? Nüüd ma olen nüüd segaduses. Mina helistan teile Smart ID tehnilisest toest läbi krüpteeritud liini. Okei, aga ei, Omniva tahtis saata mingit kirja. Nii, ja miks ta teile seda siis saatnud? Ei no, ta toob, esmaspäeval toob kuller. Nii. Kuidas see kõne umbes välja nägi, et mida teil paluti seal teha või kuidas see välja nägi? Kas teil küsiti mingeid isikuandmeid ja isikukoodi näiteks? Ei, isikukoodi ei ole, Smart ID-ga tahtsid, et ma isikutuvastuse teeks. Ahaa, aga olete te teadlik, et mitte ükski kuller firma ei palu teil sisestada mitte mingisuguseid PIN-koode ühegi toimingu kinnitamiseks? Mis mõttes? Et mitte kunagi ei ole sellist asja, et kuller firma teile helistab ja palub teile tuvastada ennast Smart ID-ga, et see on kindlasti pettuskeem. Nii, ja siin ma korraks teeks pausi, sest see on väga-väga kaval nipp, mida see tüüp siin kasutab. Ehk siis inimene, ütleme, et inimene pani Smart ID. Esimene oli puhas õngitsus, et vaadata, kes on nõus ja need, kes seda on valmis tegema, paratamatult ei pruugi 100% kindel olla, mis nüüd juhtus ja kõik on kuulnud petuskeemidest. Ja siis helistab sulle täiesti asjaliku näoga tehniline tugi Smart ID-st ja küsib, et kuule, kas sa oled loginud sisse? See tekitab ju ehmatuse, et kui sa niikuinii peale eelmist kõnet jäid mõtlema, et oota, kas ma pidin selle pinni sisse panema või pidanud või kas siit tuleb mingi jama, ja siis tuleb järgmine kõne, et jama ongi. Ja panete tähele, esiteks on see, et kas teie logisite iPhone 7-ga. iPhone 7 väljalase on 2016. Mul vist isegi kunagi oli, see oli jumala nunnu punast värvi. Kes punased telefonid on mul natuke nõrkus, praegu on kate. Aga see mudel on piisavalt vana, et seda ei olegi eriti kellelegi kasutusel. Ja samuti on see, et sa pead ise, ta ei ütle, et oi, aga sul on skämmitud, aga siis ta hakkab küsima, oled sa SMS-e saanud, oled seda, ehk inimene hakkab ise seoseid looma ja inimene pakub ise välja selle, et kuule, aga Omniva helistas. Ehk nad lasevad ohvril endal selle loo kokku põimida. Ja muidugi see krüpteeritud liin, seda te näete veel siin mitmel korral. Ja ses osas on täiesti WhatsApp on krüpteeritud liin, aga mida see siia puutub? Nad lihtsalt, kuna enamik inimesi ei tea, mida sõna krüpteerima üldse tähendabki ja mida tähendab see, et kas telefoniliin või kõne on krüpteeritud või mitte, siis nad kasutavad seda, et me oleme seda sõna kuulnud, meil on kuidagi tunne, et see on turvalisusega seotud ja panevad selle ilusasti nagu tekitavad tunde, et midagi väga-väga tarka teevad. Aga kuulame edasi. See on tegelikult ka Eestis praegu väga levinud pettuskeem, et me oleme juba selle kuu jooksul registreerinud 13 juhtumit, kus inimesed räägivad, et helistati kas Smartpostist või Omnivast ja paluti samuti sisestada enda PIN 1. Tegelikult selle toiminguga andsite te hetkel petturitele siis õiguse luua teile uus Smart ID konto. Nii lihtne ongi luua uut Smart ID kontot, sest see oli Omniva iseteeninduse link. Et see nägi välja nagu Omniva iseteenindus, jah? No ta nägi jah, seal oli Smart ID-s kirjas, et see on Omniva iseteenindus. Ahaa, nojah, sellega oleme ka täitsa teadlikud, et petturid on leidnud ka viisi, kuidas siis maskeerida neid toiminguid. Et teile justkui ekraani peal näeks see toiming välja millegi muuna. Aga ma küsiks uuesti üle, et mitte mingisugused isikuandmed nad teilt ei küsin, teie elukoha aadressi, isikukoodi, muud säärast? No ei küsinud. Et selle põhjal on meil ka alust arvata, et nendel petturitel olid te isikuandmed juba varasemast olemas. Aga kas te olete teadlik, kas teil on olnud viimase aasta jooksul mingisuguseid andmelekkeid? Mul mida te mõtlete selle all? Et kas olete võib-olla teadlik sellest, et äkki on teie isiklik informatsioon lekitatud internetis avalikult? Kust ma seda kontrollida saan? Selge, ma esitan tehnilisele osakonnale siis ka päringu, et nad saaksid kontrollida selle järgi, et kui te ise ei oska seda teha. Et hetkel ma küsiks ka veel üle, et kas te viimase aasta jooksul olete käinud ka reisil? No olen.
mis see ja siia kas puutub? reisil olles oli teie ID-kaart või pass kogu aeg teie valduses? No minu teada küll, kelle valduses. No piirikontroll küsis, aga Ei, piirikontroll, jah, kindlasti. Et ma mõtlengi just seda, et mingisuguste kolmandate isikute käes, mitte siis ametiasutuste käes ei ole teie isiklikud andmed olnud. ma küll ei mäleta. Okei, ja kas te olete ka võib-olla kaotanud enda telefoni või siis sootuks märganud mingit kahtlast tegevust näiteks arvutis, kui te kasutate arvutis? Et oleks justkui uusi rakendusi sinna installitud või siis mingisuguseid tõrkeid internetitöös? No internet on vahepeal aeglane, aga ma arvan, see on pigem internetiviga. Et kas see on teil tavaline nähtus või on see ilmunud just hiljuti? Ma isegi ei oska öelda, eks internet ju ikka vahepeal ei taha töötada, see on nagu interneti omapära. Jah, seda kindlasti. Et ma antud juhul üritan praegu välja selgitada, et kas võib ka olla tegemist pahavaraga, et võib-olla mõni teie seade on ka nakatunud pahavaraga läbi, mille siis petturid saavad ligipääsu teie seadmetele. Et hetkel on mind teavitanud ka Eesti Keskpank, et süsteemis on ka fikseeritud katse teha rahaline ülekanne teie ettevõtte kontolt ettevõttele Wolf Group OÜ. Okei, enne kui me läheme Keskpanga teemade juurde, tahtsin ma et korraks mainida ära, et mis siin toimub. Siin toimub hetkel vundamendi ladumine 4. kõneks. Ehk siis kõik need küsimused, kas su arvuti on aeglane, enamik inimesi, kui küsida, et kas su arvuti on aeglasem viimasel ajal, siis nad vastavad jah kusjuures. Enamikele tundub, et arvuti on ja see on normaalne ka, arvuti muutub vanemaks, rohkem programme muutub aeglasemaks. Internet ikka vahepeal venib, ütled ja, ja siis ütleb, oi, teil on paha vara. Ja siis see reisiteema on ka hästi osav, et kui ma oleks öelnud näiteks, et jah, et hotellis andsin või midagi, siis ma suure tõenäosusega oleks sealt tulnud see, et oi, aga paljudes hotellides kopeeritakse dokumendi andmeid ja müüvad. Ja kusjuures ei ole vale, neid lugusid on olnud. Ehk siis nad tegelikult, kõik see, mida nad teevad ja räägivad, ei ole vale. Lihtsalt häda on see, et seda kõike räägib pätt. Ja samuti, mis nad mainisid siin vahepeal oli see, et oi, see kuu on olnud 13 juhtumit. See on ka see, et sa pole ainukene, seda juhtub, et me teame, mida me teeme, sa pole ainukene, et nii-öelda sotsiaalse tõenduse printsiip, kui seal Tiini raamatust võtta. Aga kuulame siis edasi, mis Keskpank kõik on avastanud siin elu ja olu kohta. Te palun öelge, kas te olete selle ise algatanud? Mul pole Keskpank, mul pole seal kontotki. Ei, et Eesti Keskpank on pank, mis haldab kõiki Eesti territooriumil tegutsevaid pankasid. Et nemad lihtsalt hetkel andsid meile teavituse, et selline ülekanne on katsetatud teha. Ja siit meie süsteemist me näeme, et seda on katsetatud teha just selle sama uue Smart-ID kontoga, mille just kui teie oleks endale loonud. Ei, ma ei ole mingeid ülekandeid teinud, mul on puhkus. Ahaa, selge. Et see tehing ei ole ka hetkel dokumentaalselt kinnitatud, kuna neil olemasoleva info kohaselt on see ettevõtte seotud siis Venemaa Föderatsiooni turuga. Et ma küsiks uuesti üle, et Vene turuga ma ei esita arveid Vene firmadele. Selge. Ja siinkohal tohiks ka küsida, et kas te võib-olla kahtlustate ka kedagi lähedast või mõnda sõpra näiteks sellises rünnakus? Ma olen väga segaduses. Mis sõpra, mis rünnakus, mida te ajate praegu? Hetkel meil on lihtsalt vaja välja selgitada, et kuidas said need petturid luua selle Smart-ID konto duplikaadi, sest te ütlesite, et telefoni teilt ei küsitud mingisuguseid isikuandmeid. Et seejärel peab olema ilmne, et nende petturitel olid te isikuandmed varasemalt olemas, et meil oleks vaja välja selgitada, kuidas see võib võimalik olla. Et kas teil endal ei ole hetkel mingitki aimu, kuidas võisid teie isikuandmed lekkida? Nii, räägime selle isikuandmete teema siis ära. Jah, pättidel oli ilmselgelt olemas minu nimi, minu telefoninumber, minu isikukood. Väga võimalik, et midagi muud veel. Aga selleks ei pea mul üldse olema sõber, ma ei tea küll, mul õnneks selliseid sõpru ei ole, kes isikuandmeid netile jagavad, aga piisab, kui minna äriregistrisse. Kuna mul on oma firma, millega ma koolitusi teen, ma olen ühe MTÜ juhatuses, siis nii minu telefoninumbri, nime kui isikukoodi saab ilusasti kätte täiesti avalikult äriregistri lehelt.
kui tahate minna kontrollima, have fun. Et nagu ma luban õpilasi ka enda peal vahepeal harjutada andmete kontrollimist. Ja muidugi, kui veel, nad panevad seda vundamenti nii palju, et noh, et kas sul on pahavara, kas sul on internet aeglane, nüüd nad väidavad, et mingi Wolf Group, et Vene Föderatsiooniga seotud ja ma guugeldasin selle nime läbi ja päriselt on läbi käinud mingi uudis, et need teevad äri Venemaaga. Ehk siis ma ütlen, see tõe ja vale miksimine on väga-väga osav. Ja ma saan aru, sa istud arvatavasti praegu kuskil mugaval diivanil või jalutad rahulikult metsas, kuulad taustaks on ju seda ja mõtled, et mina küll õnge ei läheks. Aga proovi aru saada seda, et selleks hetkeks ohver on tegelikult üsna paanikas. Tal on hirm, ratsionaalne mõtlemine on juba ammu taha istmel istunud, ta mõtleb, et mida ma teen. Ehk siis piisab, kui korraks saad vererõhu inimesel ülesse ja ta korraks uskuma jääb, et kogu see muu lugu tunduks jumala usutav. Ma pean ütlema, et see osa oligi võib-olla selle eksperimendi juures mulle kõige keerulisem, et kuidas ohvrid tavaliselt käituvad. Sest jah, ma tean neid petuskeeme üsna hästi, kuidas need toimivad, aga ma pole kunagi mõelnud, et kuidas ohvrid tegelikult, kas nad lähevad paanikasse, kas nad muutuvad väga-väga rahulikuks, mida nad teevad. Et ma ei tea, see pani mu näitleja meisterlikkuse proovile ja mul ei ole võib-olla kõige parem näitleja meisterlikkus. Aga kuulame edasi siis. Ei ole küll, kuidas ma seda kontrollida saan. Saab ka teha süvaveebis päringuid, aga kas te üldse oskate kasutada süvaveebi? Mis asi on süvaveeb, et alustame lihtsalt. Okei, selge, et ma jätan selle siis tehnilise osakonna hallata, et ma selles osas teilt rohkem küsimusi ei küsi. Et hetkel meie praegune ülesanne on siis annuleerida petturite poolt registreeritud Smart ID konto ning määrata taas siis teie telefonsüsteemis põhiseadmeks. Et tavaliselt võib see aega võtta 5-12 tundi, aga see hetkel ei puuduta teid. Et ma just esitasin ka siis taotluse selle seadme eemaldamiseks ning samuti fikseerisin pettuse fakti ja oleme edastanud selle informatsiooni ka juba politseile. Et petturite eesmärk on üldiselt rahaliste vahendite vargus, kaasa arvatud ka laenude vormistamine. Kas ma pean siis praegu panka helistama, et nad ei teeks ülekannet? Ja, kuulan teid. Kas ma siis helistan praegu panka, et nad kindlasti ülekannet ei teeks või? Ei, hetkel on Eesti Keskpank blokeerinud selle ülekande, et me oleme aktiivses suhtluses ka Eesti Keskpanga küberturbe osakonnaga, kes hetkel siis menetleb seda juhtumit. Et hetkel siin ka omalt poolt rakendame kõiki vajalikke meetmeid siis, et takistada ka selle Smart ID konto toimimine, et hetkel oleme selle toimimise blokeerinud. Et üldse kõigi Smart ID-de, okei. Ja, et hetkel teie isiklikule Smart ID kontole ei ole piiranguid pandud, kuid ma ei saa ka välistada, et uurimise käigus võidakse need kohaldada. Et seda otsustab siis Eesti Keskpanga küberturbe osakond ja politsei. Et ma sain ka just politseist teavituse, et politsei sooviks teid võtta esmased ütlused juhtunu kohta. Et oleks teil võimalik hetkel seda teha? Politsei, ma ei ole linnas, ma pean politseisse minema või? Hetkel teeksime selle läbi videosilla vahenduse, et te saaksite läbi videosilla vahenduse siis suhelda politsei uurijaga, kes siis salvestab ja dokumenteerib selle vestluse ning võtab teilt esmased ütlused juhtunu kohta. Et tema sooviks teilt täpselt teada, et missuguselt numbrilt helistati, kes rääkis, võimalikult palju andmeid siis selle isiku kohta, kes teile helistas. Et üks moment, ma suhtlen korra veel politseiga, ma võtame siit on natukene informatsiooni. Siin väikene pausi peale, et mõtle, kui tore oleks maailm, kus tegelikult ka nii operatiivselt Smart ID jälgib, kas sul tuleb keegi sisse. Võtavad otsekõne politseile, siis on keskpank. Võib-olla see on ka põhjus, miks osad pätte usuvad, et see on unistuste maailm. Et sellise tempoga võikski minna, aga tegelikult kahjuks see protsess võtab aega. Keskpank ei näe mitte mingeid ülekandeid. Niimoodi ei saa kellegi nimel, sest siin tuleb ka andmekaitse ja kõik mängu. Ehk siis jah, tahaks, aga ei ole nii. Nii, et sain just ka teabe politseist, et uurija, kes soovib teiega ühendust võtta, tema nimi on Marko Valdi. Tema on siis küberkuritegevusuurija vanem komissar, et tema tegeleb ka täpselt selliste pettusjuhtumitega. Et ka kõikide viimaste juhtumitega on just tema olnud see, kes on need üle võtnud. Et hetkeolukorras ta soovikski siis võtta just esmased ütlused teilt.
et tegemist ei ole hetkel mingisuguse pikema menetlusega, et politsei lihtsalt sooviks alustada koheselt kriminaalmenetlust. Okei, et olgu, aga kas ma pean siis kuhugi avalduse tegema või? Ja et te teete politseiga koos avalduse ja kindlasti pannakse teile ka siis aeg politseisse kirja, millal tulla jaoskonda kirjutada menetlusdokumentidele alla. Et hetkeolukorras, kas teil on hetkel vaba moment teha see videosilla vahendusel ütluste andmine? Oota, ta tahab videot teha lausa või? Ja see tuleks kõik videosilla vahendusel, et samuti ka politsei saaks fikseerida siis kõik dokumentaalselt, et hiljem oleks ka kõik kohtus vettpidav. See on nüüd, issand jumal, ma ei tee videokõnesi nii ootamatult ja politseiga ka veel, et see nagu, kas see on vaja videokõne teha või? Seda peab otsustama politseinik ise, et minule hetkel teavitati, et see peaks toimuma videosilla vahendusel. Okei, aga las ta siis äkki helistab mingi 5 minuti pärast, et ma natukene panen hommikumantli puhkus. Et kas sobib, kui ta 5 minuti pärast helistab? Et hetkel on ka see, kuna tegemist on andmelekkega ning teie andmed võivad olla kompromiteeritud, samuti ka teie telefoninumber, siis sellisel juhul te hetkel peaksite võtma selle uurijaga ise ühendust, et oleks ka temapoolne kinnitus, et see on kindlalt teie telefon ja teie number, kes temaga ühendust võtab. Okei, aga kus see number on, kust ma selle leian? Üks moment, ma kohe suhtlen politsei uurijaga. Ma nüüd selgitan vahepeal, mis siin toimub ja miks selline tümin taustaks käib. Kui ma kuulsin sõna videosild, siis asi on see, et kahjuks taaskord Euroopa andmekaitsereeglid ja kõik muu ei lase mul telefoni panna salvestama kõnet. See on väga tüütu, kui sulle meeldib pätte salvestada. Ja mul praegu ei ole käe peal, aga mul on muidu Apple Watch, millel on siis juba mul ekraani peale nupp antud, et ma saan ta salvestama panna ja siis ma panen telefoni nii-öelda kõlari peale ja salvestan niimoodi. Nii ongi see kogu kõne salvestatud. Aga videokõnet ju Apple Watch ei suuda, tal pole kaamerat. Ja siis siis ma sain aru, et mul on vaja lisakaamerat. Ja ma jooksin mööda maja ja mõtlesin, kus mu spordikaamera on. Ja siis üritasin leida põhjendusi, et miks mul läheb aega, et leida, et setup panna. Et jah. Nii, et sain ka numbri, et kõik toimuks siis läbi samasuguse krüpteeritud liini, nagu meiega hetkel vestleme. Et kui te saaksite korraks minna siit vestlusaknast välja. Mis mõttes vestlusaknast välja? Nüüd ma ei saa üldse aru. Kuhu ma lähen? Nii, kas te hetkel näete meie vestlusekraani? No ma näen jah, mingit Smart ID logo. Nii, üleval vasakul on 2 sellist joont, mis suunavad justkui sissepoole. Vajutage Siin on jah see, et nad on tegelikult, küberpätid on jube head tehnilise toe andjad. Kunagi ammu konverentsil Peeter Marvet või kes iganes ütles, et tegelikult nad on kaotsi läinud, talent ongi IT selle kasutaja toe ääres, et nad suudavad vanamemme panna ka Bitcoini ostma, on ju. Aga praegu mul lihtsalt lõi see venitamise geen sisse. Et tavaliselt kui ei salvesta ja ei kogu õppematerjale, siis ma üritan pättide aega kulutada. Ja kuigi ma teadsin, et mul on seda õppematerjali vaja salvestada, siis vahepeal lõi ikkagi jaurame, et kuni nad räägivad minuga, ei saa nad samal ajal kellegi teisega jaurata, on ju. Aga kui igavaks läheb, siis skipige natuke edasi. Telefoni teel, et tegemist on krüpteeritud liiniga, mida kasutab ka siis politsei. Et see on garanteeritud, turvatud liin selle jaoks, et mitte ükski kolmas isik ei saaks siis ligipääsu nendele vestlustele või kõnedele. Okei, no olgu, ma proovin siis suhelda, see kõik väga veider. Okei, ma helistan talle. Et kas ma võin veel mõnele küsimusele vastata või hetkel teile rohkem küsimusi ei oleks? Ei, no kui te teada saate, kust andmed lekkisid, andke teada, palun. Ma tahaks väga teada, kust mingid andmed on lekkinud. Jaa, et me alustamegi selles osas menetlust, et meie tehniline osakond tegeleb sellega ja kindlasti hakkab ka politsei seda välja selgitama. Okei, aga olgu, ma helistan talle, et äkki sealt tuleb mingit infot. Et selge, et siis on minu poolt kõik ja loodan tõesti, et see olukord laheneb kiiresti. Okei, ma loodame. Aga olgu, tänud teile, nägemist. Kuulmiseni. Nii, selline see teine kõne oli. See teine kõne oli konks.
põhimõtteliselt siin ta ju ei küsinud mul ühtegi tegevust, mis kuidagi oleks kahtlane. Ta lihtsalt kaardistas olukorda, ehmatas mu ära, sai tegelikult minu kohta mingi info, ma väga palju ei tahtnud vanda välja, aga kui ma oleks hakanud pikemalt rääkima, ma arvan, ma oleks võinud taga jaurata tund aega ka. Kõik reisid ja hotellid ja asjad, et mida rohkem infot, seda lihtsam on inimest manipuleerida. Marko Valdi, ma nüüd hiljem peale eksperimenti guugeldasin, on täiesti reaalselt olemasolev politsei. Ta ei tegele küll küberpettustega, aga ta on politsei e-lehel olemas. Miks pätid seda WhatsAppi nii palju ja armastavad, ongi see, et päris kõnesi on lihtsam jälita. Põhimõtteliselt saab võltsida seda, et kui minule helistab keegi, siis ma ei saa olla kindel, et see, kes mulle helistab sisse, tema number on päriselt see, sest ma saan näidata nii-öelda maski ette panna või võltsnumbri peale panna. Aga kui mina helistan sellele numbrile tagasi, siis seda kõnepätid ei saa vahelt võtta. Ja seetõttu neile meeldibki WhatsApp, mille üle on neil rohkem kontrolli, mida on raskem jälitada ja nii edasi. Ja miks nad tahavad nüüd, et ma 3. kõne ise teeksin? Ma nuputasin selle üle ja minu hüpotees on see, et nad tahavad mind muuta nii-öelda aktiivseks osalejaks. Ehk siis see, et mina enam ei oota, et mulle helistatakse, aga nüüd ma võtan kätte ja helistan ise. Aga nad jälgivad väga täpselt, et sa helistaks, sest ma otsisin ikka sellel hetkel paaniliselt oma kaamerat. Ma olin selle väga hästi ära pannud. Ja põhimõtteliselt nad juba helistasid mulle minut hiljem, et miks te ikka ei ole politseile pannud. Ma ei hakka seda kõne, seal mul õnnestus 5 minutit jaurata, et nad segasid mul kõik ära ja lihtsalt mängida päris totjut. Aga point on selles, et ma ei saanudki, lõpuks ma kaamera leidsin, aga ma ei jõudnud mitte kuidagi hästi ära panna selleks, et neil nagu stamp oli peal ja ma ei tahtnud, et nad kahtlustama hakkaks, et ma midagi huvitavat teen taustal. Seetõttu järgmise kõne ajal mul ei ole videokõnet näidata selles osas, et jooksvalt. Aga ma panen siia selle pildi, mis ekraanil oli. Aga ma ei ole päris kindel, kas see tüüp oli päris või see tüüp oli deepfake fotoga tehtud. Ja ma panen siia paari kohta, et need sellised videod, mis mul õnnestus niimoodi, et põhimõtteliselt mis ma tegin, oli see, et mul oli ka telefon nii käes ja siis mul oli see spordikaamera väikene siin ja siis ma üritasin seda niimoodi hoida, et ta ei saaks aru, et vaadata, et siit kaamerast oleks käsi väljas ja ta ei näeks, et ma teisega. See tsirkus oli ikka korralik. Aga jah, aga midagi ma sain. Vaatame nüüd, mis siis on järgmine kõne. Ja kuulen. Tere, sain teie numbri praegu mingilt Smart ID kasutaja toelt väitega, et mul on mingid kontole loodud teine. Ja Marko Valdi olen, jah. Ja, mulle öeldi, et ma peaks teiega ühendust võtma. Nii, ja teie olete mis mul siin ees nimi on, juhtumil Diana Poodel. Jaa. Nii, et teil oli siis see asi, et olete midagi kinnitanud, mida ei tohiks teha. Kõigepealt küsin ära, et enne kui me edasi vestleme, kas olete üksi, ei ole seal kõrvalisi isikuid, sest see jutt puudutab ainult teid. No ma ei tea, lapsed on ka siin kuskil, aga mis see... Ja kui vanad lapsed on? Mis see oluline on? Mina olen politsei, ma pean teadma kõike, mis teie ümber seal on. Ja me peame vestlema ka kaamera teel, ma pean nägema, kus ja kellega te olete. Aga mul on asendustelefon. Mul on asendustelefon, ma juba ütlesin sellele Omniva naisele, et mul on see asendustelefon, see ei tööta mitte miski mul. Tuleb järgmine nädal telefon remondist tagasi. Nii, aga me peame panema kaamera tööle, et ma näeksin teid, kus ja kellega te olete, et siis ma näeksin teid ka. Oskate? Kaamera, miks te sellises rakenduses üldse olete, ma ei kasuta seda. Sellepärast, et see on turvaline. See on turvaline. Jah. No, proovime siis kaamera tööle panna. Kaamera tööle. Nii, paneme kaamera tööle. Switch to video call. No, switchime. Nii, aga ma ei näe nüüd teid. Oota, mina olen ees siin hoopis. Nii. Nii, olemas. Lugu nii, et nüüd me räägime kaamera teel. Võtan teid ütluse, et kui teie teete koostööd
ja siis laabub kõik teile korrapäraselt ja nii nagu asi peab minema. Et nüüd on siis vaja minult võtta teilt ütlused, mis teil juhtus, miks oli vaja kinnitada Smart ID-ga ja kes teil helistas? No mulle helistas Omniva, nad tahtsid mingit tähitud kirja saata ja siis nad siis nad tahtsidki tähitud kirja saata ja tahtsid sealt Omniva iseteenindusest tuli mingi sõnum. Ja mul veel alguses see telefon hästi töödanud, et aga Smart ID-ga. Mis mõttes hästi ei töödanud? Mul on asendustelefon, mitu korda ma teile rääkima pean. Mul ei ole see tavatelefon, on remondis, see kukkus mul. Mis mõttes telefon hästi ei töödanud? Te ju kinnitasite. Smart ID ei töödanud telefonis, ma pidin iPadi otsima. Ahah, selge. Nii. Isiku tundemärgid, kellega te suhtlesite telefoni teel? Mis mõttes tundemärgid? Naisterahvas oli, ma ei mäleta, mis ta nimeks ütles. Ta ütles, et on Omnivas. Annustus oskate öelda? Mille järgi? Kõne järgi? Mis mõttes? Ma tean, kui vana ta on. Kui te suhtlete inimesega ikka, oskate Mul puudub igasugune oskus hääle järgi inimeste vanust öelda. Mul puudub igasugune muusikaline kuulmine ka, et ma ei oska siin midagi öelda. Aha. On teile varem ka selliseid kõnesid tulnud? Omnivast ei ole. Tavaliselt Omniva kuller ütleb, et ta on tunni aja pärast kohal. Selge. Nii, meie peame seda asja menetlema. Kas te olete aru saanud, kas selles puudes selle kinnituse andsite? No Omniva iseteenindus andsin. Seal oli kirjas ekraani peal. Tegelikult olete andnud kinnituse Eesti portaali, kus on kõik teie isikuandmed. Ja seal on vajalik ainult PIN 1 Eesti portaali sisse logimiseks ja niimoodi te andsite kõikidele oma andmetele ligipääsu. PIN 1-ga saab kõikidele andmetele ligipääsu. Ja Eesti portaali sisse logides Miks see nii ebaturvaline on? Juurdepääs olemas. Miks see nii ebaturvaline on? Seda mina ei tea, see on riigisüsteemi asi korraldada. Mina olen lihtsalt politseinik ja teen oma tööd vastavalt sellele, mis on toimunud. Ja meie peame seda asja menetlema. Ja nüüd ongi selline asi meil, et olete siis andnud oma ligipääsu sinna. Reageerisime sellele, et võõralt seadmelt logiti sinna sisse võõrast riigist, teie ise olete Eestis. Oota, kust riigist? Seda ei öeldud küll kuskil. Küsiti, et kas mul iPhone 7 on. No meie politseist tuvastasime selle ikkagi. Just. Ja nüüd on see, et nad võtsid need andmed, registreerisid endale Smart ID teises seadmes ja hakkasid tegutsema teie andmetega, et saada ligi teie kontodele ja teha tegevusi teie nimel, erinevad laenutaotlused, kõrvaliste kontode avamine ja kõik muu selline. Ja meie peame seda asja menetlema loomulikult, et kas olete aru saanud, mis juhtus? Ma ei saa üldse midagi aru, midagi rääkis veel tumeveebis andmete lekkimine väga segane. Mina ei ole tumeveebi öelnud. Ei, see oli see eelmine. Mina ütlesin teile praegu seda, et teie andsite kinnituse Eesti portaali, kust võeti teie andmed. Nendega tehti Smart ID teises seadmes. Ma ei saa aru, kuidas see võimalik on. Ma ei saa aru, kuidas see võimalik on. PIN 1 on ju lihtsalt isikutuvastus. On igal pool räägitakse. PIN 1 ongi isikutuvastus, aga te tuvastati võõrastele isikutele, tuvastasite ennast, kes on siis käskinud teil Eesti portaali siseneda, kuhu teie siis sisenesite. Keegi oli teiega telefonis, samal ajal keegi pani sisestas teie andmed ja Eesti portaali siseneti teie PIN 1 kinnitusega. Ja sellepärast kõik need kõned tulevadki. Et te olete veel täna juba 7. juhtum, et te ei ole ainuke, et neid kõnesi ikkagi juhtub ja neid kinnitusi juhtub, inimesed oma kinnitused teevad, ükskõik kui palju me räägime neile, et ei tohi seda teha, ikka teha. Nii, teeme korraks pausi. Lihtsalt liiga palju on. Põhimõtteliselt see on see, et ta kohe ütleb, et juhtum on Diana Paudel. Nad ei ole tegelikult mult ju nime küsinud siiamaani.
Nad ise teavad kogu aeg ja see tekitab ka usaldust. Et häda ongi see, et tegelikult neid andmebaase, no oli näiteks Apoteeka andmebaas mingeid ja kõike muud, et pättidel võib meie kohta olla palju-palju rohkem infot, kui me ette kujutame ja see, et teine pool teab meie kohta mingit infot, ei tähenda, et need on päris inimesed. Pigem tõenäosus suureneb, et need on pätid, kui võõras inimene liiga hästi teab sinu elulugu. See Eesti portaali lugu on tegelikult väga huvitav jälle selline tõe miksimine siia punti, sest mingi aeg tagasi oligi nii, et oli vist see Tervisekassa skämm, et helistan teile Tervisekassast, tahame hambaravihüvitist on ju ülekande järgmisele aastale, kas sa oled huvitatud, kes ütleb tasuta hambaravile on ju ei, jah, ja siis saadeti Eesti e-portaalisse sama Smarti PIN-koodi küsimine nagu mulle praegu Omnivast, aga uus Smart ID, võib-olla olete tähele pannud, et osades kohtades tuleb selle QR-koodiga toimetada, siis uue Smart ID-ga, kus see QR-kood on, ei saa seda skämmi teha. Ja Eesti e-portaal ei saa pätid sisse minna, aga nad ikkagi kasutavad veel seda vana skripti sellest ajast, kui nad tegelikult lasidki sulle alguses Eesti eest. Eeldavad, et sa jääd uskuma, et pätt suutis seal selle iseteeninduse nime ära muuta. Nii, ja teine, mis ma siin välja tooks, on see autoriteet. Tegelikult, kui jätta siin mõningad toredad asjad, et kas te olete üksi, on ju. Et päris politsei ei küsi, et kas te olete üksi ja kus kohas on teie lapsed ruumis, kui ei küsi, on ju. Siis, et muidu tegelikult ta on piisavalt selline, et inimene, kes on harjunud paremini autoriteedile kuuletuma ehk enamik inimkonnast tegelikult uuringute järgi. Kui ta siiamaani on petturid läbi vedanud, siis siin see inimene usub, et ta räägib politseiga ja see kogu jutt tundub tegelikult väga-väga usutav. Aga vaatame edasi, ega siin tuleb häid kohti veel päris palju. Ja, et meediast on ka väga palju läbi käinud ja kõik inimesed kinnitavad. No jaa, aga seal ikkagi räägitakse PIN 2. Ei olete ka kuulnud midagi, et ei tohiks kõne peale kinnitada? Ei no, PIN 2 räägitakse. PIN 2 räägitakse, ei, PIN 1 on ka ikkagi oluline, et seda ei saa ikkagi võõrastele isikutele kinnitada. Ja ega midagi, meil on alustanud uurimist, uurimine on meil alustatud nagu ikka paragrahvide alusel, esimene paragrahv on siis 320, see on ütluste andmine politseiametnikule, järgmine paragrahv on 209, see on siis meil kelmuse toimepanemine, järgmine paragrahv on 213 ja see on siis meil arvutikelmuse toimepanemine. Ja eriti oluline punkt, mis puudutab konfidentsiaalsust, kuna juhtum on alustatud infoleke põhjal juba, on meil siis kriminaalmenetluse saladuse avaldamise punkt. See tähendab siis seda, et kõik peab jääma rangelt teie politsei, panga ja Smart ID tehnilise toe vahel. Kolmandad isikud saades mingit informatsiooni muutuvad politsei jaoks kahtluse aluseks. Välja arvatud juhul, kui on olemas väga täpne juriidiline põhjendus selle jaoks, miks või mille pärast keegi infot väljastab või seda siis vastu võtab. Muul juhul on õigusvastane see tegevus. Kas on teile selge arusaadav? Miks ma ei tohi nüüd rääkida kellegile, ma ei saa täpselt aru. Sellepärast, et uurimise vältel ei saa rääkida, et see segab uurimist. Vot, ja siin mult päris paljud küsisid, kui ma selle Kunstnike Liidu videot tegin kevadel, et kuidas on võimalik, et see raamatupidaja nädal aega ei rääkinud mitte kellegile, mis toimub. Vot see on see koht, et kui inimene siiamaani uskus, siis kõik need paragraafid, ja ma võin öelda, et ma kontrollisin üle, et 320, 209, 213 ongi need paragraafid, mida siin põhimõtteliselt mainiti, kuigi vist 320 oli kohtusse ütluste andmine, aga vahet ei ole, sarnased. Ja siis see viimane, mille kohta ta muidugi paragrahvi ei ütle, kuna seda ei eksisteeri, et sa ei tohi seda infot kellegile anda ja kui sa kellegiga jagad infot, siis see inimene muutub ise kahtlusaluseks. Ehk siis kujuta ette, sa usud siiamaani seda juttu, siis sellega sind tegelikult eraldatakse kogu su tugigrupist. Ja oluline on see, et politsei ei nõua, et sa ei räägi oma perele, ei räägi sõbrale. Jah, politsei ei tohi ise sinu juurdluse kohta mitte midagi öelda, aga sina üldiselt tohid. Kui sa ei tegele mingi riigisaladustega, aga ma arvan, kui sul on riigisaladuse luba antud, siis sulle on reegleid tutvustatud, kui sul ei ole neid
reegleid tutvustatud, siis kohe, kui keegi ütleb, sa ei tohi kellegile rääkida, siis see on väga-väga suur punane lipp. Aga noh, ma arvan, et eks sellepärast neil õnnestubki tegutseda ja piisavalt palju inimesi usub seda. Kui ma... Pead aru sellest saama. Meil on reeglid. Reeglitest ei astu mina üle ega ei astu ka keegi teine üle. Ja kui me reegleid täidame, siis kõik asi on õige. Okei, kuigi Okei. Mis praegu on, see pangaülekanne pandi kinni, ma sain aru. On nii? Praegu on tehniline osakond tuvastanud need tegevused seal, nemad tegelevad. Hetkel teil oma panka siseneda ei saa ega tohi, teil võivad olla teatud piirangud, mida teile keegi ei ütle ka, millised piirangud teil on. Aga kui te hakkate tegema oma tavalisi tegevusi, siis avastate, et te ei saa järsku teid teha, sellepärast, et teie pank on, kontod on märgitud pettusjuhtumiga seotuna. Ja see on tavaline turvaline protsess meil pankades, et ikka info liigub, politsei, Smart ID tehniline tugi, kui ka politsei ja pangad töötavad koos ja kui üks nendest keegi midagi märkab, see antakse üksteisele väga kiirelt teada operatiivselt. Niimoodi see politsei meil siin toimib koos panga ja riigisüsteemidega, et inimestel oleks turvaline. See koht oli minu jaoks ka, et nad hoiatavad juba ette ära, et sul võib pangas olla mingid märgitud pettuse juhtumiks ja nii edasi. Sest see koht on mul alati küsimusi tekitanud, et kui inimene läheb panka ja pangatöötaja ütleb, et kuule, et siin on vist mingi pettusega tegu ja inimene ütleb ei, ta teab. Aga see kõik on juba, petturid on juba selle inimese ette valmistanud, et inimene arvab, et lihtsalt see tavaline pangatöötaja ei tea. Sest siin ongi mõnikord ju läheb edasi skeemiks, et värbame siin pangatöötajaid kontrollima või mida iganes. Aga nad ennetavad kõiki olukordi, mis võiks inimese aidata nii-öelda sellest ulmefilmi mullist välja. Nii. Ja nüüd on meil siis selline asi ka, et jaoskond on vajalik ka tulla. Millal jaoskonda saate tulla? No kas Tallinna jaoskonda? Tallinnas ikka. No sinna ma esmaspäeval jõuan tagasi. Selge, vaatame kohe järgi. Nii, teisipäeva hommikul kell 10 sobib. Teisipäeva hommikul kell 10 me räägime millisest see Rahumäe omast või? Ei ole, Kolde puiestee 65, siin töötan mina. Kolde puiestee. Enne seda me veel suhtleme ka. Okei, kus see Kolde puiestee on muidu, issand jumal, ma elan siin Mustamäe kandis, kus see Kolde? Kolde puiestee on veel Põhja-Tallinna pool. Okei, siis ma, saan küll. Vaja eksida ei ole võimalik. Okay. Kohale tulete, ei ole teil vaja seal ka politseiametnikele teistele midagi mainida, kes seal majas töötavad. Teie ütlete ainult, teil on kohtumine Marko Valdiga ja muud informatsiooni teil ei ole vaja avaldada selle juhtumi kohta, kuna konfidentsiaalsus kestab täpselt nii kaua, kui inimene jõuab siis selle uurijaga kabinetti. Okei. Ja kus töötan mina, olen 3. korrus, kohe Marko Valdi on ukse peal ja sealt kohe leiab. Okei. Ma usun, et... Nii, küsimusi on teil? No ei ole. Kas ma pean mingi avalduse tegema, et see protsess käima läheks või? Avaldus tuleks teil kohe praegu teha. Paberpliiats on teil, teeme avalduse valmis. Paberpliiats, kas ma trükkida ei... või mida ma nüüd... Paberipliiats... Paber ja pliiats olemas, me teeme praegu avalduse politseile. Mul ei ole nagu paberipliiatsid siin lähedal, ma ei... Kas leiate ei leia? Võib-olla mingi hariliku ja pasja leiab, aga ma pean minema ja otsima siis veidikene. Nii, et mul seda aega ei ole siin, et teiega siin otsida seda, et teiega peab ühendust võtma meie küberturbe osakonnast Martin Paemets, kellega siis vaatate üle kõik need olukohad, kas on kontodele sisse saadud, mis on olukord seal. Teine asi on ka see, tema on isik, kellega saate üle kontrollida, ega keegi ei ole teie andmetega laene teile võtnud. Kui on võetud, tuleb need tühistada. Samuti vaatab inimene alati peale pettusjuhtumit panga reglemendi järgi ja küberturbe protokolli järgi
siis oma kontod üle ja kontrollite kogu need üle. Kui te märkate midagi kahtlast, tähendab teie kontrollite, annate talle teada, tema annab selle edasi teada tehnilisele osakonnale ja tehniline osakond võrdleb seda informatsiooni siis sellega, mis teie näete. Teatud tegevused ei pruugi kuvata ka teie seadmes, sellepärast et kui loodi Smart ID teises seadmes, siis need tegevused ja kontod ja kõik, mis seal ekraanil on näha, ei pruugi olla nähtav teile, vaid ainult selle seadme põhiselt, millega on avatud siis kolmandate isikute puhul, kes said teie andmetele ligipääsu Eesti portaali kaudu. Küsimusi on? Ei ole hetkel, et siis nagu keegi võtab uuesti ühendust või pean mina temaga võtma või? Ma saadan teile kõige parem on, kuidas selle avalduse panna. Avaldus on väga oluline asi, sellega me saame juriidilise lükke asjale anda, sellepärast, et alati fikseeritakse ära aeg, kui inimesel on pettusjuhtum olnud, et ta siis saab selle avalduse vastu võtta ja ära täita ja siis tagasi saata. Pildi teete, kui te täidate avalduse ära, teete pildi sellest ja siis on fikseeritud see aeg, millal see avaldus tuli. Ja pettusjuhtumite puhul on väga oluline, et avaldus saadetakse. Kui inimene tahab, et asjad korda saaks. Okei, aga kuhu ma saadan siis selle avalduse? Ma võin ära kirjutada, saata teile meilile või? Teie e-mail võib olla kompromiteeritud, kuna on pettusjuhtum ja me ei kasuta e-maile alles siis, kui meile antakse luba, seda hetkel seda luba ei ole. Juhtum alles nüüd juhtus, et meie kasutame hetkel siin samas turvalist liini WhatsAppi. Ja teine asi on ka see, et mis on praegu probleemi koht on ka see, et see number, kes teile helistas, kui te sinna tagasi helistate, võib vastu võtta hoopis teine inimene, kellel ei ole mitte midagi pistmist selle telefonikõnega. Ehk siis kurjategijad kasutavad täiesti ausate inimeste telefoninumbreid, millega helistada. See probleem on üldine meil Eestis, tegeleme selle likvideerimisega, aga nii kaua peame siis jälgima vastavaid turvanõudeid, et kasutama alternatiivseid meetodeid, kui see probleem meil eksisteerib. Ja jälle, nad panevad nii hästi seda, näiteks see Koldepuiestee 65, jah, see päris Marko Valdi asub ka Koldepuiestee 65. Ehk siis, kui ma guugeldan neid paragrahve, ma guugeldan seda politseiniku, kõik on ju päris, mis ta mulle on öelnud. Ehk siis see osa on ka, et ma võin kahelda, aga kui internet ütleb, et kõik ongi nii nagu öeldu, siis inimene võib väga ilusasti uskuma jääda. See paberpliiats oli küll selline, et see jooksis mul endal ka joe kokku, et mis mõttes paber ja pliiats, et just andsin Smart ID-ga, et ma võin ju Smart ID-ga kirju veel anda. Aga jah, ma ei teagi, kas see ongi segadusse ajamiseks või on neil tihti inimesed, kes ei oska, tegelikult see avaldus ei olegi neil oluline, et seal see oli nagu pigem elevuse tekitamiseks. Veel, mis ma tähele panen, on see, et kui me räägime, siin on Marko ja Martin ja ma selle esimese naise nime kahjuks ei mäleta, vist Smart ID tüüp oli ka Rainer või. Aga need on kõik sellised, me kõik tunneme mõnda Markot või Martinit või Rainerit on ju. Need on täpselt sellised nimed, et tuttav nimi tekitab ka usaldus, see on see meeldivuse printsiip. Ja veel, mis tähele panna on, nüüd on ka e-mail kompromiteeritud. Ehk päeva lõpuks, et ma usungi, et ainukene turvaline asi, mis mulle siia ellu jäänud on see WhatsAppi kanal, kus mul need 3 tüüpi on ju. Kõik muu on ohtlik ümber. Ja kui sul õnnestub keegi sellisesse jäneseurgu viia, siis Sky on, taevas on limiidiks. Kusjuures, ma pean nüüd reklaamipausiga korraks tegema. Põhimõtteliselt mine ja tee digikotka ülesanded ära. Sest digikotkas on täpselt selliste olukordade jaoks, et kuidas kontrollida infot veidike sügavamalt, leida infot erinevates kohtades. Et see on projekt, mida ma teen siis nii-öelda doktoride osana ja naiskodukaitse kaudu. Ma panen selle lingi siia esimese kommentaari ja kirjeldusse. Okay. Just. Nii. Nüüd. Ma saadan teile avalduse blanketi. Kirjutage mulle midagi, kas oskate, siis ma näen, et see olete teie. Kirjutan, kus ma kirjutan? Ja WhatsAppis siin turvalisel liinil meil on politsei poolt veel eraldi intrigeeritud programm siin,
et meil ei näita nagu tagakasutajana WhatsAppi. Meil on omal politseiprogrammiga ühendatud WhatsApp siin. Nii, nüüd ma saadan teile avalduse blanketi. Kiirelt räägime ära, kuidas seda tuleb siin täita, mis sellega tuleb. Kas näete? Näen avalduse blanketi. Seal on kõik teie andmed, siis vaja kõigepealt sisestada. Need andmed on meil kõik olemas, aga lihtsalt avalduses on vaja neid uuesti kirjutada. Siis on lühikirjelduse koht, kellaaeg, kes helistas, telefoninumber ja lühikirjeldusse tuleb panna faktipõhiselt, selgelt ja võimalikult lihtsalt. Kes helistas, miks helistas, mida teile öeldi ja mida teie tegite. Siis on alla kuupäev ja allkiri ja tuleb mulle pilt teha ja tagasi mulle siin samas turvalisel liinil saata. Okei. Arusaadav kõik? Arusaadav. Jah, väga hea. Ja teil ei ole tõesti küsimusi? No selle ülekanne on ju praegu ka canceldatud, et praegu ei ole mingeid rahaülekandeid. Antud hetkel neid ülekanded, need on jah küll peatatud ajutiselt, aga siiski sekkuma peab. Et muidu lähevad nad käiku, aga sellega tegeleb meil juba küberturbespetsialist, kelleks on Martti Pahemets, kes võtab teiega kohe ühendust siinsamas ka turvalisel liinil, sest turvalisus on meil praegu väga oluline. Ja seda ta siis teeb teile kohe mõne minuti jooksul, kui teil ei ole küsimusi. Jooksvalt saate avaldust täita, vaatate, kuidas seda saate teha, teete pildi ja saadate mulle. Kui ei ole rohkem küsimusi, on minu poolt kõik. Kui on vaja, saan teiega veel ühendust võtta. Tõenäoliselt nädalavahetusel mina kätte saadav ei ole, aga tööpäevadel olen. Okei, ja teisipäeval kell 10 tulen siis koldesse. Täpselt nii. Ja Martti Pahemets helistab teile nüüd kohe turvalisel liinil siin, et võtke siis vastu ja kõik tegevused salvestatakse, kasutatakse... Aga kas ma panka peaksin ütlema, et nad paneks mul ülekanded kinni, et keegi teine ei algataks mingit Pankasi on juba teavitatud, kui Smart ID on juba kõiki pankasi teavitanud. Ja. Okei. On veel küsimusi? Vist ei ole. Ei ole, siis saab Martti Pahemets, küberturbespetsialist teiega ühendust võtta. Okei. Ja tuleb kuulata siis, mis ta räägib täpselt ja mitte oma pealt toimida, sest see teeb ainult asja hullemaks. Kui on mingi küsimused, tuleb küsida ja igale küsimusele sealt ka vastuse saab. Okei, aga ta helistab kohe siis või? Kohe praegu, jah. Okei, siis ma ootan selle kõne ära. Ja annab veel ta mõned näpunäited ka jooksud, kuidas seda avaldust täita, kui on küsimus. Kõik minu poolt. Olgu, aga nägemist. Ja taega, ma vaja võtan ühendust. Nii, ja nüüd on siis politseikõnega otsas. Et mulle väga meeldis, et intrigeeritud programm, mida iganes see tähendab. Aga põhimõtteliselt kogu see tempo siiamaani on ju olnud selline, et nad hoolitsevad, nad juhendavad, nad mõtlevad kaasa ja mitte midagi ei ole juhtunud veel, mis kahtlane tunduks. Noh, ütleme, jutt on osaliselt kahtlane, osaliselt jälle tundub jumala fakti õige, on ju. Et tegelik pettus hakkab nüüd. Et järgmine kõne on see, kus asi lukku lüüakse ja ma ütlen, et ma olen õppematerjalide nimel nõus palju tegema. Aga siin ma pidin pidurit panema viimases kõnes, et see on üsna lühikene. Aga ma nii loodan, et ükski inimene, kes need videod on ära vaadanud, ei jõua selle 4. kõneni mitte üldse enam edaspidi. Ning seega meenutaks veel, et kui sa ei ole laiki pannud, siis palun pane see laika sellele videole, et eks see on minu egole ka väga hea, kui inimesed laigivad minu videosi, aga tegelikult on YouTube'i algoritmide jaoks see laik väga suure kaaluga. Et ta leviks rohkemateni ja jõuaks inimesteni, kes võib-olla tavapäraselt minu kanali sisu ei pruugi näha. Aga okei. Et vaatame siis ära viimase kõne või kuulame ära viimase kõne. Hallo? Pahemets siin, esindan Eesti Keskpanga küberturbeosakonda ja olen pandud siis seda juhtumit juhtima nii.
Räägin ma siis Dianaga, jah? jaa. Kirjeldage mulle lühidalt, mis juhtus ja kuidas te olete antud olukorrast aru saanud? No ma saan aru, et ma oma arust kinnitasin Omniva kirjaga kulleri kättesaamist, aga väidetavalt on mulle tehtud siis konto kuhugi Smart ID-sse, kuigi ma ei saa absoluutselt aru, kuidas see võimalik on. Just, et selle PIN-koodi sisestamisega andsite te siis kelmidele ligipääsu oma andmetele. On kahtlust arvata, et nad on juba varasemast aastat jälginud, teie kohta andmeid kogunud ja neil oligi vaja seda telefonikõne, et saada sisse kõigepealt teie Smart ID kontole, seal siis luua oma seadmest siis Smart ID, ehk siis neil oli õigus luua nende enda PIN 1, PIN 2. Et neil oli kuskil aega 10 minutit toimetada teie nimelt, et 10 minutiga jõuab teha päris palju. Et järgnevate etappides hakkamegi välja selgitama, mis siis täpsemalt juhtus, et see võtab aega kõik. Aga kui me teeme täpselt nii, nagu panga reglament ütleb, siis saavutame selle olukorra kontrolli alla. Et jah, tõepoolest Smart ID tehniline tugi on ka edastanud info, et mingitest ülekannetest hetkel on veel teadmata, kuna need tehti siis teises seadmes ja teises Smart ID-ga. Et kõigepealt tulebki määrata meil teie seade põhiseadmeks, et te saaksite keskpanga märkme oma seadmele juurde. Nii, kui te vaatate alla vasakule nurka, kas te 3 täppi märkate? 3 täppi ma märkan, te mõtlete siin näpis? Ja just, et vajutage selle peale, jaga ekraani. Et kõik need tegevused, mis me tegema hakkame, peavad jääma ka salvestatuks, et ka minu tegevused oleks siis hiljem kohtupingis siis tõestatud, et ma olen enda töökohustusi korrektselt täitnud. Nii, vajutage 3 punktile, jaga ekraani. Seejärel ilmub teie nägu meile siia ekraanile ja siis tuleb korrata seda protsessi. Nii, vajutage 3 punktile. Mis te näete siis? Ei oota, minu nägu te tahate, et ma videot jagan. Kõigepealt ta lülitab videokõne peale, et jah, pärast tuleb veel seda etappi korrata, siis hakkab see ekraanisalvestus tööle. Okei, aga tänud teile, mul on piisavalt. Nii, mis nüüd juhtus? Juhtus see, et nüüd hakatakse päriselt andmetele ligi pääsema. Et põhimõtteliselt, mis oli hästi kaval, ma ei tea, kas sa panid tähele video alguses, kirjeldage, kuidas olete aru saanud olukorrast, on ju. Ehk siis tegelikult ohver räägib kogu aeg selle jutu ise ära, täidab tühimikud ära, loob ise seosed ja pätib mängivad ohvri enda loodud stsenaariumi järgi kaasa. Ja selles osas pole ka vale, on olemas täiesti küberpettused, kus tõesti inimese kohta pikalt andmeid kogutakse, tehakse, aga seda nimetatakse vallapüügiks. Ja see on siis tavaliselt siis, kui võtad kohe kindla inimese ette ja sul on vaja jõuda ta arvutisse või on mingi suurem summa. See, mis siin käib, on puhas õngitsemine, neil on paar infokildu ja siis nad üritavad ohvrile tekitada tunde, et see asi on palju suurem ja hirmsam. Pangareglement salvestatud, kohtus tõestatud, taaskord väga palju sellist usaldust tekitavaid fraase on siia vahele pikitud. Aga nüüd oligi see, et see oli nüüd viimane lause ja siit edasi läheb meie vestlus teises toonis. Selleks, et ma ei taha ekraani jagada ja ma tean, järgmine samm oleks olnud Anydeski allalaadimine ja ütleme, et riski hulk, mida ma olen nõus võtma, on siiski teatud määrani. Et siiani ei olnud otsest ohtu minu rahale, aga kui ma laseksin pätte edasi tegutseda, siis see asi läheks karmimaks. Aga lõpp oli ka toreda põendiga, lõppi jaurusime pikemalt, aga ma lasen veel ühe lõigu enne, kui ma räägin, kuidas ma pätti tasukoha teada sain. Salvestusi hetkel oma koolitusmaterjalide jaoks, huvitav oli näha seda pettustöös. Aga ekraani ma ei jaga ja siit. Ja ma tean täpselt, kus tõmmata marja, et ma lihtsalt tahtsin natuke häälenäidiseid, kuidas eestikeelne petukõne toimub.
nii et suur tänu teile, on päris ka tund aega. Kes te olete selline? Vaadake, kui lihtne oleks guugeldage nime. Teil oli kõik info olemas, guugeldage nime. Ja asja iroonia ja point lõpus on see, et nad guugeldasid mu nime. Ja mis siis juhtus, kui need pätid mu nime guugeldasid? Siis üks esimesi tulemusi Google'is, kui te mu nime sisse panete, on minu koduleht. Koht, kui ma kogun materjale, teen, ütleme, koolitusmaterjalid, mul koolitust ülevaade ja kõik muu. Ja nad läksid sinna. Ja kuigi ma üritan, mul ei meeldi üldse see, et internet kogub infot ja üritan ka mitte ise üldse väga inimeste kohta infot koguda, aga natukene, ütleme, on abiks, kui ma mingi materjali välja panen, et näha, kui palju inimesi on selle materjalini jõudnud ja seega mul on seal selline plugin nagu Matamo. See kogub nii palju vähem andmeid kui Google Analytics, aga nii mõndagi ta registreerib. Ja kui ma vaatasin õhtul oma kodulehe statistikat, siis ma nägin, et seal on käinud 2 inimest Ukrainast. Üks siis Uškorodist ja teine Dniprost. Galaxy telefonid mõlemal ühel vanem, teisel uuem. Ja põhimõtteliselt ma olen 99% kindel, et tegu on nende pättidega. Sest olgem ausalt, Ukrainas eriti sõja ajal, kui turismi ei ole, mis kurivaimu huvi võiks seal inimestel olla minu hariva blogi vastu eesti keeles. Ja kui ma siia meenutan veel seda Pealtnägija lugu, see oli vist Äripäeva ja Pealtnägija eksperiment, kus siis vaadati, kuidas pettureid värvatakse Eestist Ukrainasse ja seal mainiti ka just seda Uškorodi linna, siis ütleme, et need kõik asjad on seotud. Kõik need salvestised on edastatud politseile, samuti kuvatõmmised kodulehelt. Kahjuks või õnneks ma ei saa teha avaldust politseile, sest tegelikult ju mingit kahju ei sündinud. Et välja arvatud, et nad said paar infokildu minu kohta Omniva lehelt, siis mingit raha ma ei kaotanud. Ja pigem irooniline on see, et pigem võiksid pätid praegu mind kohtusse kaevata või minu peale kaevata, et ma salvestasin neid ilma nende loata. Ja võib ju loota, et saadavad mulle kohtukutse oma päris nime alt, aga seda ma ei usu, et see juhtub. Aga ma väga loodan, et see video andis nüüd parema ülevaate, kuidas see petuskeem toimib ja tegelikult erinevates petuskeemides neid elemente kasutatakse üsna sagedasti samu. Kui sulle seda tüüpi videod meeldivad, siis jälgi mu kanalit, et olen teinud ja plaanin ka tulevikus teha nii pettustega seotud sisu kui kõike muud. Samuti piilu ringi mu kanalis, äkki leiab mõne olemasoleva video, mis samuti aitab paremini mõista interneti telgitaguseid. Ja olge turvaliselt ja uute kohtumisteni!